Hello. How are you, all my friends? Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Homage to him, the Blessed One, the Perfect One, the Supremely Enlightened Ones. Appearing lights with this brightly burning intensive light, dispelling darkness, do I worship the supremely enlightened ones, the light of the three worlds, who dispels inner darkness. Appearing incense with this fragrance, incense compounded of aromatic substance, do I worship him who is the worthiest objects of reverence. And the holiest being to worship. Offerings of flowers with this heap of beautiful fragrance and choice flowers, do I worship the sacred lotus feet of the Lord of Sects. With this brightest of flowers, do I worship the enlightened one. Through these acts of merit, may emancipations be mine, just as these flowers wither away, even so this body ends in destructions. Offerings of food as tokens of devotions. This food is dedicated as an offering to thee, Lord, for compassion's sake, deigns accept it, O exalted ones. Worshipping all Buddhas, the blessed Lord, the perfect one, the supremely enlightened one, seems seated even as he would after having arisen from the summit ecstatic state, call it the cessations, absorptions, to him do I worship with these flowers. Indeed, these forms of flowers worship was the habitual practice of devotion for all the supremely enlightened ones, the hermits, enlightened ones, the chief disciples, the great disciples and the perfected chain disciples, so I too follow in their footsteps. Lo, these flowers which are now full of color, fragrance, and beauty will soon become discolored, malodorous, and ugly. Even so, all conditioned things are changeful and subject to suffering, and all conditioned and unconditioned things are unsubstantial. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabbe satta sukhita hontu. Hello, all my well-wishers. How are you all, my friends? Okay. Benefits of virtue. These five advantages come to the virtuous man because of his practice of virtue. The virtuous man possesses of virtue by reason of his earnestness comes by great wealth, gains a good reputation in whatever community or society he enters, he does so confidently and unconfused, dies without bewilderment, and lastly, after death is reborn in heavens. Contemplate on the body. They have not comprehended the deathless, who have not comprehended the mindful contemplations of the body. They have comprehended the deathless, who have comprehended the mindful contemplations of the body. Kamma molds the next life. This law of compensation obtains follows the law of similarity and aesthetics. Who has imitated a dog's life may be reborn as a dog. If somebody concentrates on pure light and practice suffusion of it, he may be reborn amongst the gods of pure light. A person who acts crookedly with body, speech, and minds can be reborn in the womb of an animal. One that creeps crookedly along highest blessings to reside in a suitable locality. Meritorious deeds done in the past to set oneself in the right course. This is the highest blessings. Best learnings, perfect handicraft, highly trained disciplines, and pleasant speech. This is the highest blessings. Hello. Mui ecche aro hakkon live-ot ecchong. Mor hospanar upasok upasika. Henjan ago? Mui hakkon live-ot ecchong, bohut din olo live-ot no ejongor. Ecche live-ot ecchonge olode. Hone henjan ago? Agille do hub poristiti harap. Dejo idu do mor hospanar bei bonunore hub sit pora hangor mui. Mane hindokken gurinei age. Ene do Facebook-ot jo sob somoi sang, hobor long, hintu YouTube-ot olode live-ot ei no parongor. Ecche te olode ama idu olode current-an olode peyei, aro network-or olode problem idu. Idu olode Jio signal-ano olode ecche te olode huli don, senotte mui hakkon live-ot ei seyong. Tomalloi hakkon hoda hobatte. Mui aja gorong bekkun suge santiye ago. Mor hospanar jikkun viewer, subscriber agon. Juni more hoj pele male aro ittun bej support guriba mo YouTube channel-lo, doye gurinei subscribe guri diba. Jara jara mo channel-lo subscribe no goro, tumi doye gurinei subscribe guri di pariba mo YouTube channel-lo. Egilli olode Kothin Sibor Dan ebo. Mor hojpanar upasok upasika. Bei bonunore mui bekkunore Kothin Sibor Danot invite gorongor. Maidi olode Kothin Sibor Dan de obo. Kothin Sibor Danot ongso grohon, punyo ongso grohon guri pariba ei. jattun jattun punyo hamebar icche age. Jehetu Kothin Sibor danor punyo olode, hara olode lagot no pai. Otit otit jormor punyo parami thele te olode, iye jibonot olode Kothin Sibor dan guribar olode sujukko olode pai. Atte Kothin Sibor danor onustanot invite gorongor. Jara jara tangoro tumi Kothin Sibor danot 23-24 tarik Octoberot tumi Kothin Sibor danot mili paribagi, punyo ongso grohon guri paribagi. Bekkunore invite gorongor, mor hojpanar upasok upasika. Jehetu ami punyor phole durlob manob jibonan ami lab gocche. Atte baji thagode olode Buddhor asorito kormogani gurinei guri ei manob jibonan dol guribatte chestat tana. Jiddur pare olode punyo ham sroddha chitto loi guribatte olode chestat tana. Nagedi Sthabir Bhante ekbar gurinei Kothin Sibor dan gurinei guri te jorman jormantore te je mohaphol lab guri pacche, siyen olode ekmatro olode Bhogoban Buddho jekkene nahi baji elo, sekkene ole Buddho sumotto olode tara alap alochona gocchon. Ei Kothin Sibor danor bekki jorman jormantoror je te suk bhog gocche, jorme jorme te je hi phol lab gocche, jedukkun nahi Samma Sambuddho dukko mukti nirbanot jeyonnoi, sigune olode otit otit jormot olode tarayo bekken Kothin Sibor danor punyor phole olode tara Buddho oi pacchon. Samma Sambuddho, Pacceka Buddho, Orohot onei oi olode tara Jorman jormantoro dugottun olode mukto oi jeyondoi tara. Ei 31 lokobhumit je jormo grohon gurile olode ibenit olode mare olode sason gore, ei 31-an lokobhumi olode maror odinot tol. Senotte olode ei mar bhubonan olode tyag gurinei guri, mar bhubonattun olode maror bondhon sini pelenei, somosto asoktire olode hoi gurinei orohotto margo phol lab gurile te olode ei jormo jormantoro dugottun olode poran bolaune olode soran pan. Senotte olode ei songsar chokrobo olode jara nahi geni manuj, tara olode jormo onagan olode dukko bilinei olode tara hoi paron, jara nahi sob somoi olode rede dine olode sil somadhi olode acharon goron. Jara sil palan, sob somoi olode meditation goron, bhabonat olode monanore olode songjoto guri ragan. Siyune olode bek kelessani, lub, des, moho, obidde, trishna, ei asoktiyani olode mono chittobottun olode hoi maranne. Sriti gurinei olode bhabona otte olode sriti loi olode matro olode se asoktiyani olode jana pore. Ei Bangladeshot je mor pojpeye upasok upasikaun agon. Mui mone gorong agor tulona ekkene ekkena santi gurinei agon. Ei agedi olode mui saptamulo poredi, saptamulo olo prai live-ot ecchonge. Ekke olode iju olode hoda batta hoyonge mor hojpanar bhei bonunor udicche. Tara je dejo idu hoto je hala hubagunottun ottechar gora hadon. Siyen olode mui sob somoi olode taratte bilinei sit pora hangor. Buddho Dhormo Songhor gunor darai jene tara dejo idu sob somoi olode suge santiye thei paron. Muiyo sob somoi Buddhottun olode tobona guri dong, Buddhottun pratona guri dong, jene Buddhor sotto dhormor gunor darai jene tarar abot bibot no ejok, sob somoi jene suge mongole, suge santiye thei paron. Mor hojpanar upasok upasikaun, bei bonun, dejo idu. Ette olode amattun bekkunottun olode baji thebatte bilinei olode egotaboddo onei olode jat baledi hamot ujei ja puribo amar. Ekkune hoj pabi gurinei olode ekjonor proti ekjone moitri bhab ragenei amattun amar bobissot dinun jene suge santi ami otibahit guri pari, mor iyen kamona. Jene tara aro suk santi firi ejok, dejot je poristiti harap soler, siyen atte gurinei tararo santiyen ejok, mui Buddhottun tobona guri dong. Ecche je jidukkun ami Chakma bei bon age, bekkune amattun egotaboddo onei oi olode jattore amar olode hojpa puribo, jadottei olode amar bobissottan sinte gurinei guri olode jat baledi ham guri ja puribo. Egotaboddo onei olode ami dhormor ei dhormogan loi olode ami olode ujei ja puribo. Ami olode amar dhormogan olode sroddha gurinei guri achoron guribong. Jedok din ami baji thei, sedok din olode ei sotto dhormottun ami honodin bonchito no obong. Jeddur pari ami olode heyedi, hodadi, monodi olode songjoto onei oi olode Buddhor sikke mani solibong. Gurujonor, borjonor hoda obaddo no guribong. Ami guru thaguror hoda mani solibong. Honodin ikko guru thaguri olode bojong sikke olode no don. Sob somoi olode poranbola suk santi mongolotte olode gom gom adej ubodej olode diber olode chesta goron. Senotte ami amar borjonunore olode sroddha bhokti guribong jabot ami baji thei. Honodin ami olode harap ham no guribong. Je haman gurinei nijoro suk santi no oi, poriyer, poranbolar omongol oi, se hamani olode ami sob somoi olode bad dibong ami. Kusol kormo gurinei guri olode ei durlob manob jibonan olode sartok guribong. Mor hojpanar upasok upasika, bei bon jedukkun agon, bekkunore mui hojpana baledi janang. Bekkune tumi suge thakko, suge mongole thakko. Buddhottun mui kamona gorong amar bekkunor ayu unnoti ok, je je ham gottong sat amar se punyo kormo gurinei guri olode sob somoi olode monan olode dol guribong. Pobitro mone olode ami dhormogan acharon guribong. Bekkunore good night. Bekkune suge santi thakko. Aro okte okte mui live-ot em. Ecche hakkon live-ot elung, eddur porjonto mor live-an kine ses gurim. Sabbe satta sukhita hontu, 31 lokobhumit jikkun prani agon, dekke no dekke hai durot, di tenge ser tenge, bebera thalle tenge, ei pranigunor udicche mor otit otit jormor iho jibonor Danamoy, silamoy, bhabonamoy punyo rasi moitri sittole bilei dongor, mor punyor pele jara dugot agon dukko mukti nirban lab guri pattok, jara sugot agon sugottun suk bari jenei porom suk nirban lab guri pattok. Ei tin rotno bhobo hulot nitto jolitok. Debogone rukke huttok pittimiya dhormore, Buddho sason jare para dine dine ei songsare. Sabbe satta sukhita hontu. Bhavatu sabba mangalang, rakkhantu sabba devata, sabba buddhanubhavena sada sotthi bhavantu te. Bhavatu sabba mangalang, rakkhantu sabba devata, sabba dhammanubhavena sada sotthi bhavantu te. Bhavatu sabba mangalang, rakkhantu sabba devata, sabba sanghanubhavena sada sotthi bhavantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbada. Etena saccavajjena sabba dukkha sabba bhayo sabba roga sabba antarayo sabba upaddava dunnimittang vinassantu. Etena saccavajjena hotu me te jayamaṅgalanti. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabbe satta sukhita. Thank you, all my sister and brother, all my well-wisher. Thank you, friends. हो गया, चा no di paribe aro.